Ya. Gaskan, naik dikit, naik lagi, gaskan dikit, slow, belum gas belum turun, tanjakan biasa-biasa saja. Biasa saja, angin dewasa boy, terus gaskan, naikkan lagi, mulai naikkan. Naikkan lagi, naikkan lagi, lebih naik lagi gas, lebih naikkan lagi, lebih naikkan gas lagi, lebih naikkan gas lagi. Curam dikit, gas dikit. Ya, tanjakan sudah mulai naik ya, ketinggian 30 km ya, agak miring sedikit 30%, turunkan sedikit, pelan, jalan datar ya, jalan datar, pelan sedikit.